Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha Red Eyes Pictures, muṱaleli washu. Ri khou livhuwesa nga maanḓesesa comment dzine vha khou khomentha ngadzo, ndi zwone zwine zwa khou swika hune zwa ita uri ri ṱuṱuwedzee ri bvele phanḓa na u swika hune ra ḓi wana ri khou vha ṋetshedza dzi vidio dzine dza ri tshithu nga kha vhone. A dzi vhe dzi khou tou ḓa dzi fhedzi, dzi na mafhungo ane nga khawo a vha mvumvusa, a vha takadza, a dovha hafhu a swika hune a ḓi wana a tshi khou tou vha eletshedza. Zwine vha nga ita zwone ndi u subscribe hanefho, vha dovha hafhu vha like hanefho hune vha khou vhona gunwe, vha ḓi to puṱedza fhedzi vha subscribe vha u itela uri vha swike hune vha ḓi wana vha khou ṱanganedza vhunzhi ha dzi vidio dzine ra vha ri khou swika hune ra ḓi wana ri khou vha rikhodela dzone kana u vha shuthela dzone. Nṋe nga dzina ndi pfhi Vhasidzana ndi wa Rivhombo, kha ri yo vha roṱhe na kha heino mbekanyamushumo kha heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi. Vha zwi ḓivha uri nda vhuya nda to thoma ino mbekanyamushumo ndo takula bugu, ahuna na zwiṅwe ndi vha ndi navho hafha, ndi vho mme Netshandama vhane kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou dzhena kha fhungo ḽine vhona uri ndi ḽa ndeme vhukuma, zwihulwanesa ri khou lavhelesa vhaaluwa. Hu na vhathu vhane vha pfha uri vhaaluwa musi hezwi vho no aluwa vha swika hune vha ḓi wana vha tshi nga vha netisa, vha na u gungula hu sa fheli. Vhaṅwe vha vhathu vha fhedzisela vha tshi swika hune vha ḓi wana vha tshi pfha uri a ri tei u dzula navho vha mukegulu, a ri tsha tea u dzula navho havha mukala. Fhedziha zwi tshi kho to bva kha uri vhone vha khou ṱangana na zwifhio kha hoyo mualuwa ane vha khou dzula nae, na ene vho u na kuhumbulele kwawe, u na kuvhonele kwawe kwa zwithu musi a tshi khou dzula kha vhone a soko pfha ngari ha ngo ṱanganedzea. Fhedzi a vha ri ndi songo swika hune nda ḓi wana ndi khou amba zwinzhi, ndi dzhieni fhungo ndi ḽi ṋetshedze vho mme Netshandama. Vho mme Netshandama ndo vha ṱanganedza kha Red Eyes Pictures kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe ndi khou livhuwa u ṱanganedziwa vhasidzana, na fhungo heḽi ḽine ḽi a ri kwama, nṋe ḽi to nkwama thwi ngauri na nṋe ndi vho wela kha vhaaluwa. Zwino kha ṅwedzi hoyu hu tshi khou humbuliwa vhaaluwa, mualuwa a re phanḓa hu tshi kha ḓivha Vho Mandela vhe vha ri sia vhe na miṅwaha ya 95, vhane zwino vho no vha centenary, ho no fhela miṅwaha ya 100 vho vha hone hafha shangoni. Ri tshi khou tou humbula vhone vhe vhoṱhe, ri tshi vho ḓa kha vhaaluwa vho no kha ḓi tshila, ri na mafhungo manzhi ane ri tshi a sedza ra wana a tshi kwama vhaaluwa, ngauri ri soko pfha unga ndi vhona unga zwi kha kuvhonele kwashu riṋe sa vhathu vharema, ngauri vha vhatshena a vhuya a vha pensioner u vha a khou dzudzanya fhungo ḽa uya old age home, a ḓi to ḓi wana a khou ḓi dzulela na vhaṅwe vhaaluwa, thoma vhukonani havho vhuswa haningei, vha ṱwa vha khou ḓi tambela mitambo yavho, zwikili zwiḽa zwa kale zwe vha vhe nazwo zwo crochet, zwo knit, vha ṱwa vha tshi khou ita zwone, hu na vhathu vho no vha ṱhogomela. Vhaaluwa tshiṅwe tshifhinga ni a wana na zwo ḽa no nwa vha si tsha dzhena khazwo, vha tshi sokou ḓi dzulela. Zwino musi vho ya fhethu hune vha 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 tshi to ṱhogomeliwa zwa vhukuma, na wana na malalo avho a avhuḓi, vha tshi bviswa dzi trip vha tshi ya kule na tsini, vhe nga tsha vhaaluwa, na zwiṱori zwavho zwi tshi elana, ngauri vha ḓovha vha sa tu sienesana nga mirole. Fhedzi ni ḓo wana uri kha riṋe mualuwa ri soko vhona muthu wo linda muḓi, zwa uri na ene u a mvumvusea kana u a mvumvusiwa, na wana ri si tsha dzhena khazwo. Na wana musi ri nga ngomu hayani ri khou davhidzana nga vho WhatsApp na vho nnyi, ene o soko dzula a soko nga tshitanda, ha ḓivhi uri avhe a khou itani. Ano maḓuvha miḓini hu vho ambiwa nga tshikhuwa na ya vhathu vharema, ni wana mualuwa a soko dzhena tshololo, soko pfhi hi, how you, how, bring me what, vha soko pfha ngo khou ambiwa vhone matsina. Zwo vha zwi khou vhangela na mutsiko. Vhaaluwa vha vha na mutsiko, zwi tshi bva hafho khou lindiswa muḓi, zwa ḓa kha u lela vhaḓuhulu vha sa holi. Thi arali ndi khou isa muḓuhulu wanga khireshe ndi a mubadetshela, mara a tshi vho sala a tshi vho siiwa na nṋe, nṋe nda vha ndi sa fhiwi tshithu. Vha vhuya vha ita vhararu vha ita vhaṋa, na wana ndi tshi tou vha na lugwada lwo kaidzela ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, no linda, no ṱanzwa, no ṋea zwiḽiwa, ngo ralo ngo ralo. Musi vhaaluwa ri tshi khou hana u vha treater sa vhaaluwa, ri vha ri khou vha vhangela mitsiko minzhi. Vhaaluwa vhaṅwe no isiwa check up a vha isiwi, hu to lindeliwa vha tshi lwala, zwine zwo khakhea. Vha tea u tshekhiwa maṱo avho, dzi nḓevhe dzavho, maṋo, dzi ningo, mini. Na to ṱangana zwavhuḓi na mualuwa wa mukhuwa ono swikisaho 90 years, wa mavhudzi ane na nga to a vhala hafha nṱha afho, ni ḓo wana a khou ya saluni, a swika a ṱanzwiwa, a dzhenisiwa na kha dzi jacuzzi dza haningei, a dzhena hanefhaḽa na kha zwivholovholo zwa haningei, u bva hanefhaḽa ya masadzhiwa, Khouḽa na wana o to ambara zwiambaro zwawe zwo naka. Riṋe ri associate u aluwa na u sa tsha vha clean. Ee, mualuwa ra muvhona a khou ṱamba wa pfhi vha khou ya fhi ṋamusi, vha tshi ri tshi khou ya fhethu. Zwanga zwi khou manga. Zwa pfala zwi tshi nga ndi tshimangadzo. Na wana na phurogireme yavho ya kuḽele ri sa dzheni khayo. Na wana ri khou ṱoḓa vha kombetshedza u ḽa sa zwine riṋe vhaṱuku ra khou ḽisa zwone. Arali ri tshi ri ṋamusi ri khou kovhela ri khou ḽa maḓabula a ma chips, dzi fries na bonogoni na pizza, ahuna vhuswa vhu no khou bikiwa. A vha zwi ḓivhi zwoṱhe, vha khou sokou vhona marotho a u tou fhambana nga mivhala. Vha tshi ri nṋe khuvha thi laleli vhurotho, vha ḓo eḓelisa zwezwo. So dzi kamarani dzavho a ri tshintshi ndinene heneiḽa dzinguvo dze vha vhe nadzo vha sathu vha vhaaluwa, ri soko vhona zwo vha fanela. Ndi uri no vha gabulela hone zwiambaro vha tonga dustbin nyana, so a ri vha mangadzi nga zwiswa. Ndi uri pfha dzi tshali ntswa, dzi phuma ntswa dzi songo vha fanela, zwithu zwino tonga zwezwo. Ndi khou to amba uri vhaḓuhulu ro vha ro fanela ri tshi ḓifhelwa ngo vha na vho makhulu vhashu. Khamusi a ḓifha tshifhinga tsho vha ṱhukhulela ṋala dza milenzheni na zwanḓani, o to ḓi vhudza uri gugu ndo ḓo vha ṱolela, a vha ṱhukhulela ṋala, a vha ṱhukhulela ṋala. Khamusi a bva ngilasi dzavho dzine vha vhona ngadzo, arali vha kha ḓi vhona nga ngilasi, a kiḽine hune vha eḓela hone, a vhee boḓelo ḓi re na maluvha ane a tshi ḓo vhuya vhege i ḓaho a ḓo ḓi wana khamusi a kha ḓi vha na mivhala yavhuḓi. Ndi uri zwithu zwavhuḓi zwi no khou tea u itelwa vhaaluwa vha khou iteliwa vho no lovha. Maluvha e ra vha ro tea ro vha vhetshela dzi kamarani vha tshi kha ḓi tshila, ri tshi tshintsha hupfhi muṅwe o vhuya ri a tshi swika a wana tshihulu tsho fara mmbete wa miyawe na fhasi ho mela. Ndi uri zwoṱhe zwo thoma zwi mutshenzhe, zwa vhuya zwa farana na mbete zwa vha tshiulu, vha na mazwale hanefho muḓini. Ndi uri mazwale hafhaḽa kamarani ya mukegulu o hu ita no-go area. Zwino vhakegulu ndi khwine ngauri vha a kona u muva vha tevhela ṅwana wavho muṱuku khamusi wa muṱhannga. Vhakegulu vha a kona no ya u dzula vhuhadzi ha ṅwana wavho wa musidzana, vha kalaha vha pfha vhuṱungu nga maanḓa vho no vha vhaaluwa. Ndi amba uri mukalaha a kona u tevhela ṅwana wawe vhuhadzi a ri ndo ndi ḓe ndi dzule na hoyu ngauri thi tshena muṱhogomeli. Vha kalaha ndi uri ni nga wana zwi khou ṱungufhadza vho swika mundendeni na marukhu a vhoṱhe vha renga vha tshi kha ḓi shuma, ngori ho ṱhukhuwaho gona vhu kha ḓivha na zipi, uri na hu sina zipi hu na magona. Ndi uri a khou phetshana a khou vha vhuye vha ambare oṱhe khamusi ana a si muvhili, ndi uri vhurukhu vhu khou phetsha vhuṅwe vhu khou thivha hune vhuṅwe a vhu khou thivha. Vha fhedze vha ri ho ovarolo, vha wane mundendeni ngoho vho tou vha tshi nga tshiskimo kana vha tshi nga muthu ya ṅwedzini. Hezwiḽa zwithu ndi negligence ende zwi a ṱuṱuwedza kha u sa lalama ha havha vhathu vha vhaaluwa, kana vhaaluwa vha lalama mara vhe mbitini, vhe bitter, vhe na enga ya uri havha vhathu vho no khou tshimbila tshimbila hafha musi riṋe ri tshi kha ḓi kona, ro lima, ro swika na mimainini, ro swika na kha u fuwa na kha mini, ri tshi khou itela uri zwavho vho zwi nake. Na wana vhathu vhoṱhe vhe na dzi bathroom nga ngomu dzi bedroom, hu vhone vha vhoṱhe vha sina, kana hune vha dzula hone vha kha ḓi ya khonani ya tshitentsi. Madzuloni ori ri fhandule na nnḓu yavho ri bvise tshipiḓa khayo, kana i one room kana i rannda, ri ite luvhondo ri dzhenise bafa na shawa na toilet. Tshilimo tshi khou vhuya zwino, nḓadze dzi khou ḓa na dzi phenya. Mupo tshi vhudza muthu a zwi ḓivhi uri nga afho nnḓa mutsho u khou itisa hani. Ndi zwone. Vha fanela u ṱaṱarikasi vhaḽa vha khou ya khonani ya tshitentsi. Mulandu ṅwana wavho une avha hone u khou gwedzha, ṅwana wavho une avha hone u tou kwama luvhondo ha tshena. Nṋe ndi vhona u nga ri the animosity, the unwantedness ya havha vhaaluwa ni a i vhona vha tshi vho thoma u ita dzi preparation nga vhone vhaṋe. Ṅwana mukegulu vho joina society mudededzi ngeno vhana na vhaḓuhulu. I mean nṋe tsha zwi pfha zwo ḓi badetshela uri ndi tshi fa zwi rali rali, hu na vhathu vho no ḓo vhonana nazwo uri zwi tshimbilisa hani. Fhedzi ni wana mukegulu ono sokou wana vhaṅwe makhuwa haningei mundendeni ono ṅwalisa, vha khou mu dzhiela tshelede muholoni, a ri ḓivhi na ḓiresi yavho. Na hayani ha zwi vhudzi muthu ngori o dinalea o vhaisala a tshi lovha ri nga si ra ita claim kha havhaḽa vhathu, a ri vha ḓivhi, a ri na vhukonani navho. Navho zwo ri a tsheo vha soko zwi vhona ngo sa tsha vhona mundendeni, a vha ṱoḓi u ḓivha uri u hone, a vha na aḓirese, a vha na dzi contact. Ndi uri vha gala tshiwo tou thoma haningei mundendeni vha tshi khou i ṱanganedza. Abuse dzine vha ṱangana nadzo vhono vha nga ngomu mahayani, ndi u dzhielwa heneiḽa tshelede ya mundende. Na wana muṅwe u khou ṱoḓa u renga vhurukhu ha masikotshi, muṅwe u khou ṱoḓa ṱeki, muṅwe u khou ṱoḓa heiḽa 2000 rand ye vha fhiwa. Vha sa vha humbuleli uri ndi yone ine i tea u renga mitshelo. Vha tea u nwa mafhi, vha tea u nwa mafhi, vha tea u nwa dzhusi arali ri khou ṱoḓa vha tshi lalama. Vha tea u vha na mikapu ine vha ḽa sa mualuwa. Vha ri vha khou ḽa mukapu wa makhaha, riṋe ri tshi khou ḽa mukapu wa mini mini u no nga Nestum, vhone vha tshi ri a vha u funi u a suvha. Hoyo wa makhaha kha u wanale, hoyo wa mugayo kha u wanale, kha u vhe na muthu ono londa u ḽa havho na mutakalo wavho. Ndi khou amba uri tshikalo tshi nga ngomu muḓini tshi to kala riṋe vhaṱuku fhedzi. Na nḓila kha vha ime kha tshikalo ri vhone uri zwi khou itisa hani. Na sedza na uri makhulu vha khou lemela 72, zwi amba uri BMI yavho, vhulapfu havho na muvhili wavho, index yavho i khou itisa hani hafha. Ni wana hezwiḽa zwithu ri khou itelwa riṋe vhaṋe. Na u tou vha thusa khou exercise uri kha vha vuwe vha mone na nnḓu lwa 10, kha vha vuwe vha mone na nnḓu lwa 10 vha tshi khou ya vhubvaḓuvha, vha tshi ya vhubvaḓuvha vha dovhe vha mone lwa 10 vha tshi khou ya vhukovhela. Vha ḓo vha vho shuma vhukuma kha misipha yavho. Hoyi hanefhaḽa vho sala vho gwadama, ri ḓo dovha ra vha wana vho gwadama hanefhaḽa. Vha tshi farwa nga arthritis a vha koni na u zwi interpret. And vhakegulu na vhakalaha vha nga nṱhani ya bitterness na rejection vha ya ṱavhanyedza vha vha na Alzheimer, hezwi zwo hangwa hangwa. Na wana vha khou sokou ḓi tshimbilela vha si tsha ḓivha uri vha khou ya gai. Ende mashudu mavhi vha tou tshimbila vhusiku vha pfala vho lovha. Inwi ni tshi ṱangana navho madzuloni o vha thusa uri vha vhuye hayani, ni khou namba ni khou vha foda, ni khou vha poster uri muloi khoyu, muloi o kanyelwaho na thaula, o ambaraho na tshindoria tsha muladzi, u vhona zwo lowisa hani. Khamusi tshiṅwe tshifhinga vhathu vha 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 sokou pfesesa uri muloi wa tou ambaraho na zwienda. So musi vha na dementia vho swika kha tshipiḓa tsha Alzheimer, vhana vhavho ndi vhone vha no tea u vha protect, not ngo sala ro vha khinetshela, ngo vha engage, no vha dzhia vho ni tshi vhaisa vho. Ra tea u Kruger Park zwino hu Musumbuluwo ri ḓo wana vhakegulu vho dzula ha Sikhukhuza, vho dzula vha tshi khou entertainiwa, na vhone vha tshi khou takala, vha tshi khou vhona mupo. Zwino vho khinetsheliwaho nga ngomu nḓuni, vha no sokou tou siwa na zwiḽiwa zwo vhewa henefho. Nyonyoloso i vha i khou itiwa, na nyonyoloso a vha nga i iti, vha vho sokou tou eḓelaho vha re bedridden, a hu ḓi na dokotela, a hu ḓi na nese. Ndi uri navho vha tou vha sure uri hafha hu tou lindelwa lufu lwanga, a hu khou ṱoḓa, a hu tshena muthu ono kha ḓivha na fulufhelo ḽa uri ndi nga vha muthu o takalaho. U tou dzula navho, u tou vha ḓodza mapfura milenzheni, u tou vha ṱhogomela, u tou vha gera vho mavhudzi, u tou vha ṱhogomela. A ri khou amba u wa daya, ri khou tou amba u vha ṱhogomela. So zwenezwo shango ḽoṱhe ḽi tshi khou lila nga maḓi, hu tshi pfhi a huna maḓi, humbulelani mukegulu ono khou dzula a eṱhe muḓini. Vhaḓuhulu vhawe a vha khou zwi humbula u mu ḓisela maḓi nga zwigubu, a vha khou humbula kana u tou mu itela thannge, a vha khou humbula u ita tshithu. Vha soko ri tenda vho eḓela vha tshi vha vho funga ḽivhone. Vhaḽa mukegulu vho eḓela vhe vhoṱhe vha tshi vha vho funga ḽivhone, ḽivhone ḽi a fara muthu ano khou ṱoḓa u vha tshantsela. Ende ndi vhone vhathu vhane musi hezwi vho no fhira shangoni vha itelwa zwiṅwe zwithu zwihulusa nga maanḓa u fhira musi vha kha ḓi tshila. Vha tshi khou bva hanefhaḽa rumuni yavho ino khou thoma u kiḽiniwa no wiswa lubuvhi ngori upfhi vho lovha, vha khou ya ho pheviwaho, ho thailiwaho, ho vhewaho tombo ḽi no ḓura u fhirisa heiḽa randavhula yavho yoṱhe i tshi khou rengisiwa na tshitentsi tshayo. Zwino ra sa shandukisa houḽa kuhumbulele uri how do we treat our elderly, how do we extend their lives, how do we expand, ndi uri ri zwi itisa hani uri havha vhathu vha vhone longevity ya vhutshilo, avha vhathu life span yavho ri dzhenelela hani uri na musi arali vha tshi khou pfhi vha khou lovha, vha lovhe vho takala, vha lovhe vhe muthu ane hana dzimbilaelo. Ndi musi ri khou thoma nga hygiene yavho, nda zwi ḓivha vha ri nṋe muvhili wanga u wa ṱhogomeliwa uri ndi a ḓola mapfura, ndi a ḽa zwiḽiwa zwa right, ndi a ḽa mitshelo, ndi nwa mafhi ane nda funa, ndi nwa dzhusi dzine nda funa. Vhaṅwe vha to haneliwa no u ḽa, vhathu kha vha ḽe zwino nga matsheloni, nga madekwana vha songo ḓo vha ḓo ri dina khou vhaisa pele lwayo ri sa dzhii toilet ya ḓanḓuni. Zwi khou vhavha hezwi zwi vha zwi khou vhavha kha uḽa mualuwa, u vho sokou pfha nga ri ndi muhwalo. Vhaṅwe vhaaluwa vha dzula miḓini yo tendeliwa na upfhi ri ḽa nga madekwana fhedzi, vhathu vhoṱhe vho no vhuya. Mara hu khou shumiwa nga budget. Ee, tshisevho tshi ḓo bikiwa, tshi ḓo bviswa firidzhini zwino nga 3, tshi ḓo bikiwa, tshi tshi bikiwa havhaḽa vha vho kumedza. Ndi uri tshifhinga tshavho a ri tsha tenda tshi tshi vha independent. Ri khou ṱoḓa, nṋe ndo vhuya nda dzula tsini na vhaṅwe vhe na vhomazwale wavho vhone vhenesa. Ee, havhaḽa muthu vha tshi ṱhogomela vhomazwale wavho, ngori havhaḽa vha muthusi vha tshi to vhudziwa uri nga nnḓani ho kiḽina no kuvha no itani, zwavhuḓi vhuḓi vhathu vhe vhone vha ḓela vhone ndi havho. Nga 10 vha vhona uri vha ḽa, nga 1 vha ḽa, nga 3 vha nwa tie kana dzhusi, nga 6 vha khou ḽa zwa nga madekwana. Bedroom ya mukalaha na mukegulu i tshi fhira dzoṱhe dza afho muḓini. Nga ngomu bedroom vha na fhethu ho vheiwaho ṱafula na zwidulo, vha dovha vha vha na masofa. Havhaḽa vha mukalaha vha vha na ḽibete ḽa ḽihulu, havha mukegulu vha vha na ḽibete ḽihulu, havha na ḽi headboard ḽihulu ḽo pfukaho, havhaḽa vha vha na dzi wardrobe dzavho na vhakegulu vha bezwa uri vha vhe na wardrobe kana ri tou pfha unga vha nga si tsha kona u paulula. Ndi uri tshiṅwe tshifhinga zwi a bva na kha uri a ri vha rengeli zwiambaro. Ee, no ri vha ḓo vhea mini, vha ḓo vhea mini, vha ḓo vhea mini. Ndi uri wana zwi khedzini, vha tshi ya mundendeni vha bvisa hanefhaḽa kha khedzi vha itani. But these are the people who brought us on this life. Ndi vhone vhathu vhe Mudzimu a vha fulufhela, a vha trusta, vha vha dzi carrier dzashu from the unknown world to the known world. Ra swika ri sa koni u amba, ri sa koni u tshimbila, ri sa koni u ḓi vha dziga na riṋe. Vhaṅwe vho bebwa kule hune na zwibadela hu sina, vho bebwa mahayani hu sina thishu, hu sina diaper, hu sina ḽeri, mara havhaḽa vhathu vha ima ima u swikela hoyu muthu a tshi tou vha tshithu. 1 2 3 a tshi mala mufumakadzi wawe uri ndi ri avha a vha ḓivhalekani, a vha ḓivhalekani, ndi ni songo ya ngavho avho, ni songo ṱwa ni khou thetshelesa zwithu zwavho avho. Zwino ha ḓa tshilisiwani navho. Hone u khou amba uri na ene o swikela u ḓo vha mukegulu, hone no khou pfhi ni songo vha thetshelesa. Ee, vhaaluwa vha vhakegulu vha dovha vha kha khakhathi ya musi vha tshi lovheliwa nga vhakalaha, vha sokou dzula vho pfhi vho mulovha. And munna wa muvenḓa a lovhi, a lovha ini wa musadzi ni a zwiḓivha, ndi musi ho lovha ini one ene a zwiḓivhi. A zwiḓivhi. Ee, vhaenda si bvele nnḓa vha ora ḓuvha vhege yoṱhe, vha tea u vha vho brika nga ngomu nḓuni, vha tshi khou langiwa, vha tshi khou tshimbila nga itinerary. Mara hoyu wa munna nda lovha zwino u a bva a ṱoḓa dzikhavhishi na maṱamaṱisi na bogisi ane a to nangelwa u ḓo to ya. Vhutshilo ha ḓi tou patriarchy, the patriarchal system of life heyi ine ra vha ri khou hero worshipa the masculine line ya vhanna, na zwifani u dzhiwa tsha khotsi na mini mini na ndaka yoṱhe ndi ya khotsi. Vhakegulu vhanzhi vha lovha vha si na ndaka. So when we talk about transference, vha ḓivhudza uri ndi transfera mini, ndi khou pfhi ndi ṅwale will ya mini, uri nnḓu ndi ya vho Andries, goloi ndi ya vho Dzhege, tshiṅwe na tshiṅwe thina tshine nda pfhi ndi khou ṋea murafho u no khou tevhela. So ri a tea u vha empowera vhaaluwa, hu pfhi zwenezwi vhe na danga ḽa kholomo vha si tsha kona u dzilisa, vha tshi khou sokou tou mona naḽo, ono vha thusa u lisa ḓa dzi vula a ṱuwa, hu pfhi zwi a vha itela mulalo vha tshi khou dzi ṋea na madzina. Mara vha ḓo vhisa hani na danga vha hafha muḓini vha vho pfha vho to sendelelwa. Vhakalaha vhanzhi vha tshi khou dzula miḓini ya vhana vhavho, a vha dzuli nga nḓuni heyi ya tshikhuwa, ni wana vho iteliwa nga murahu hangei puḽatani. Naho arali vha tshi khou ri thi vhakalaha vhane na zwa uri ndi nga si tshaisane na mazwale na vhaḓuhulu. Ee, hanengei puḽatani ho vho tea u tshi vha havhuḓi, ho vho tea u tshi vha user friendly, ho vho tea bathroom i right, shawara i right, na vhone vhaṋe vhe na ku study room kwavho, vha si vhale newspaper vho gana mambeteni, ni vha vhalisa hani vho i. Mara vha vhala vho i vhea kha tshiṱafula tshavho hanefhaḽa, vha tshi neta vha dzhena shawarani vha ṱamba, zwiḽiwa zwavho zwa seviwa zwa vheiwa nṱha ha ṱafula. Muthu ane u khou ḽa zwiḽiwa zwi elevated na ene o dzula zwavhuḓi, a fani na o bambisiwaho fhasi o sokou sukumedzeliwa tshigoḓelo tsha vhuswa na mini hu songo tshewa. Ya, ndi fhungo ḽa ndeme nga maanḓa ḽine vha khou ḽi amba, nga vhuisana kha kuambele na amba. A ri koni u amba navho tshiṅwe tshifhinga vha tshi nga vha tsha pfha zwavhuḓi, vha khou itani, vha khou itana nga zwanḓa uri vha to zwi vhona uri wo halifha, ende nga ri zwi a vha itela vha sukumedza no vha rwa vha khou rwiwa vhakegulu. You go to court, ni soko to swika ni dzule, musi ni tshi khou ita NMB wa vha na dzi assignment yo dzo yo observe. You go to there, you sit, ni wane mukalaha vha 79 years vho ḓo amba u rwiwa nga mazwale, vho ḓo amba u rwiwa nga ṅwana, vho ḓo ndi uri vhaaluwa vha kha khakhathi dzine ende uri vha to takuwa zwi ṱoḓa dzi neighbor dza ri havha muthu vha khakhathini, so ri khou dzhia vhuḓifhinduleli ha Brothers Watch uri mukala thi vha zwi ḓivha uri havha na huṅwe vha tshi vhuyo pota ḓe vha khou vhuyela hanefha, vha khou ofha zwithu zwinzhi, u poisoniwa, u rwiwa, u itani. So of all the things zwine vha tshi khou ṱangana nazwo zwi ita uri vha si ri tamele mashudu mavhuya riṋe vhaiti vhazwo. Ende arali hu tshi khou pfhi blessings are transferred, riṋe ra vha ri khou lavhelela havhaḽa vhathu vha tshi ri transferela dzi blessings, mara vha tshi khou fara shia ine ndi uri ndi ḓo swika nda joina society dza mbulungo tharu, vha tshi hola kha vha mphe ya society i khou dovha ya dzhiwa kha ine tshelede yawe, hu sala nṋe ndo to ya nda vha ṱoḓela mulandu. Vhaṅwe dzi garaṱa dzavho dza mindende a vha dzuli nadzo, dzi khou honda zwithu mavhengeleni, a vha ḓivhi na zwa uri vhone vha hola vhugai. Upfhi tshelede has got a spirit, ni nayo nangwe i tshi tou vha i 20 rand ni a pfha ni na tshithu, mara khe vha muthu vha empty handed, vha tshi swika kerekeni vha wana houḽa re pulphithini yo halifha tshi ri ndi ri tshafumi tshi bva na kha mundende, vhone vha khou ninda tshafumi, vha khou tou ninda ḽofo ya vhurotho a i khou wanala, ngori muṅwe wa shavha vhuhadzi o vhuyela hafha ngo themba uri hu na tshelede ya mundende. Uri u lwa na muhali vho vha tshi khou lwela heyi tshelede ya vhaḽa mukegulu vha vhuya vha i posa nga fasiṱere. So riṋe fhungo ḽo appreciate aging na uri the aged amongst us are a blessing, ndi kha ḓivha fhungo ḽi no tea u tou funzwa lunzhi na lunzhi, ngauri havha vhaaluwa musi ri sa khou vha fara zwavhuḓi ra ri ri a funa Mudzimu, Mudzimu vha hanedza ngei kha Timothy uri ni khou balelwa u ṱhogomela avho vho no vhonala, vho no amba, vho no ḽa. How are you treating your parents? Ni tshi khou ṱoḓa u funa nṋe sa Mudzimu, ni khou ṱoḓa u ita birthday ya vhafunzi kerekeni, miyaṋu vha a vho ngo bebwa kha ṅwaha woṱhe, kana vha tonga muthu o bebwa nga dzi 29 dza February dzino vhuya nga murahu ha miṅwaha miṱanu, a ni rambi dzi khonani dzaṋu uri ṋamusi ndi ḓuvha ḽa mabebo a miyanga we i ḓani ri takale, ṋamusi ndi ḓuvha ḽa mabebo a khotsi anga. Father's Day tshi fhira a vha na phijama, a vha eḓela nga zwiambaro zwine vha tshimbila ngazwo, a huna muthu ono khou tou humbula vhuri havha muthu vha ni da phijama. I ri ni hu ḓo tou ṱavhiwa mukosi upfhi khunyeleli ri khou shavha, ni vhona unga vhakala vhanzhi ri ḓo bva khuletisani hafha miḓini na vhakegulu, ndi uri ḓo nga ri khou bva nḓuni nthihi, ngori havha vhaṅwe vha khou bva vho ambara dzi phijama na masilipasi, havhaḽa vhaṅwe vha khou sokou tou bva vha tshi nga mini. So ri na vhuḓifhinduleli vhunzhi around the lives of the aged. Nga tshifhinga tshe ra vha ri khou vhusiwa hafha Venḓa nga muthu wo no pfhi Vho Ramushwana, ho vha hu si na heyi place of safety ya vhana, vho vha vho fhaṱa vhuwa vhaaluwa. Then ndi tshi tshimbila mashangoni hafha ndi a vhuya ndo challenge ya badi, vha mbo ḓi fhaṱa hafhaḽa fhethu, ha thoma nnyi yeneyo, nnyi yonoyo ane anga isa miyawe, iwe wa tou laṱa miyawe. A si hezwo, ndi fhungo ḽa uri vha ya hangeini mundende a u nga tsha ḓo vhuya kha riṋe. Mara fhedzi dzi NGOs dzone a dzi tei uri, ndi khou amba uri arali na uri hu na mualuwa hayani, vhaṅwe vha pfha nga ri vhasidzana a vha isa hunga hai u tou vha sa vha funi u khou tou vha suna, mara kha vhatshena zwi nga kha vhatshena u tea u dzula a tshi zwi ḓivha uri ndo vha na vhana vhavhili, zwino muṅwe a tshi dzula Cape Town, muṅwe a tshi dzula Australia, ndi tshi swika kha heyi age ndi ready no ya old age, vhananga ndi khou vhafha mabulasi anga, ndi khou vhafha feme dzanga, ndi khou vhafha garadzhi dzanga, Vhaḓuhulu vhanga ndi khou vhafha mini mini, ndi hafho hune transference ya vha hone. Na hangei old age home hayi ngauri o thoma a shengedziwa. So dzi NGOs dzine riṋe ra vha nadzo ndi dza dzi home based care, dzine ndi vhathu vha re miḓini yavho vhane vha khou tshimbila nga miḓi vha tshi vhona uri medication vhakegulu vha khou ḽa dziphilisi, vho ḽa na, vho ṱanzwiwa na, vho kiḽiniwa na. Mara a nga si zwi ite sa vhahawe ngauri honoho mushumoni, ende arali a tshi pfhi u khou ṱhogomela vhaaluwa vha fhano Maṋiini extension mini mini, ra wana vhaaluwa vhe fhano vhe 50, zwa vhukuma u ḓo zwi amba uri u ḓo vhona vha 10 nga ḓuvha, 10 nga ḓuvha. Mara mualuwa u khou ṱoḓa u vhoniwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Nṋe ndi takalela kereke dzine dzi a dalela vhaaluwa, na pfha vha tshi ro ḓo vha vhona, ro vha ḓisela tshilalelo, ro to ri ḓe ri ṱwe navho. Ni wane na havha na mukegulu vho vuwa, vho ṱamba, vho ambara na tshiambaro tsha kereke, vho takala vha tshi vho expecta mufunzi wavho a tshi ḓa. Na ene a tshi tou vha na vhuṱanzi uri hafhaḽa ndi tshi ṱuwa ndi nga ḓi tou fhiwa ḽitshisi kana papawe kana whatever kana damu ḽa muomva. Ni wane na ene a khou appreciate uri vha zwi pfha uri vho ita tshiṅwe tshithu. So that's how life should be. Ngauri these people cannot be a community on their own. Ro vhuya ra ri tshi khou aluwa ra vhala mafhungo a no pfhi phunguwe yo vhuya ri tshi khou amba na nngwe ya ri nṋe ndi khou ṱoḓa u vhona muthu. Muthu ndi khou sokou ḓi pfha u tshi funa tshithu tshi no pfhi muthu. Ndi khou nyanga u mu vhona. Ine ya ri ni khou ṱoḓa ita, ni khou ṱoḓa u a u ṱoḓa u ita nga muthu. Ya ri ndi khou tou tama vho u mu vhona. Hune ya ri hai ni bube matshelo ri ḓo dzula hafhaḽa mafhandeni. Ḓo sumbedza muthu pfhi a fhira kwana kuṱuku kwo takala. I tshi ri ya khou fhufhela pfhi hai hoyu ha thuvha muthu. Ini dzikani muthu u khou ḓa. Ha pfhi vha khou ḓa mukalaha vha khou rwa fhasi nga mugo vha khou tshimbila. I tshi ri ya fhufha ri hai nwi hoyu o vhuya vha muthu ha thuvha muthu. A tsha vha muthu. Hoyu muthu dzikani muthu wa fhira hafha. Heiḽa phukha ya ri ha bvelela muzwimi o hwalela o vhea danda kha shaḓa. Upfi swika uri muthu ndi hoyu. Ya fhasi hone na ya fhufhela i tshi ṱalutshedza ni tshi kovhela ya ri muthu hana mbaela dzo vetha, hana maḓolumba, mara o ntsumba ḽa nkhesha nga zwithu zwa dzhena zwi khou fhisa nda wana ndi si o bebwa danda nda wana ndo ṱoḓa fhasi. Haḽa mafhungo ndi to university uri there are times that we are active and strong. Ra soko pfha unga a hu nga vhi na maḓuvha ane ha pfhi a hu tshena muthu, not zwi lovha. So ra sedza dzi families dzi re na dzi society dzo ṅwalisaho vhaaluwa uri vha tshi fa vha vhulungwe zwavhuḓi. Ro vha ri tshi kona, ro vha ro tea ri tshi kona u levhela houḽa kuhumbulele uri ni sathu vha badetshela zwo fa nga yone iḽa ye na kuvhanganya. Why ni sa vharengeli vho stretcher tsha u tou dzula fhasi ha muri murunzini? Vha to ḓigeḓa. Sedzani vhakegulu na vhakalaha vha maindia vhone vha itelwa na deu. Ni ḓo wana vha sokou vha sokou ya hangei na hangei. Vha sokou ni tshi ima vha khou ḽa rothi. Havhaḽa vhathu vha na iṅwe ṱhompho na huṅwe u ṱhogomela. Arali vha tshi khou vula vhengele ndi wana ḽo tengiwa nga vhakalaha na vhakegulu hu swika na vho no bva India. Vhaṅwe vha tshi khou fhisa zwioro, vhaṅwe vho pfuna zwisenga nṱha dzi counter, vha tshi khou vha na u tikedzana. Hu tshi khou vha na u tikedzana. Ndi uri vha rabelela bindu ḽa ṅwana wa havho u swikela ḽi tshi tou ima nga milenzhe. Vha na ndavha. Minyanyani, nṋe ndo no athenda minyanya minzhi ya maindia nga u vha na vhungana navho. Hu thomiwa ngavho u fhiwa madzulo, ha dovha ha thomiwa nga vho fhiwa zwiḽiwa na zwinwiwa. Hu seva vha vhanna, a hu sevi vha vhafumakadzi minyanyani ya maindia. Vhakalaha vhaḽa ni ḓo wana bvani ḽo vuliwa ḽo sinḓiwa nga ngomu vha khou tou ka vha tshi nwa. Na pfha ni khou zwi tama uri riṋe ezwi zwi khou ri xela xela ngafhi. Afha riṋe ri tshi vho tou vala no tou ri u kha vhuendedzi ha nnyi na nnyi wa sondela wara. Vhalimi u khou vha tshi kona u lima tsimu yoṱhe, vha nga balelwa u tou ima u swika Ṱhohoyanḓou, u tou bva Buwani u swika Ṱhohoyanḓou. Ni khou amba zwo ima kha basi, ndi khou amba na zwo tou vha thusa u pfhuka bada. Ṱhoṅwa muṱhannga uri a tshi khou interviewa a vha kha fifth floor, vha mu vhidzela uri vha khou ṱoḓa CEO ya khamphani. Hezwi interview i tshi tsini na u thoma, a vha o imela fasiṱereni, a vhona mukegulu hangei badani vha tshi khou balelwa u pfhuka, mukalaha a vhona u pfhuka, a vhona mukegulu vha khou balelwa u pfhuka, upfhi a bva nga luvhilo, dzi panelist dzo no dzula, a bva nga luvhilo, vha zwi dzhia uri u khou ofha interview, a dzhena kha lift ya fhasi hangei a ri badani, a swika a thusa havhaḽa mukegulu vha wela, a huma a dzhia mihwalo yavho a vha humisela, a tshi vhuya vha no wana mushumo. But your heart is different. So riṋe uri ndi vhe na ndavha, ndi khou tou amba riṋe ri no ṱwa ro dzula makete, ri vhona zwithu zwi no vhavha. Nga ḓuvha ḽa mundende nṋe thi pfhesesi uri mukegulu vha khou bubiselwa mini, ngori na nga wani ya masiari heiḽa tshelede i ḓovha i kha ḓivha yavho. Vha wana 5 nga 4 vhakegulu vho dzula vhona vha milenzheni ya mavhengeleni ya poswo, havho vho vha fhelekedza vha seli ya bada, vha nga si swike hafhaḽa nga 4 vhe vhoṱhe na nga past 4. A thi zwino vha vha khou shona, vha khou shona, vha khou tou nyaga zwe vha. Vhaṅwe vha vhaaluwa vhane nṋe nda pfha mbilu i tshi vhavha ndi vhaaluwa vha vhaholefhali, a no sokou hwaliwa mashangoni na wana ni sa ḓivhi zwa uri u bvafhi, na wana wa vhewa mapandeni a bada a khou sokou kotshokotsho tshikoṱikoṱi. U i vhonisa hani heiḽa tshelede ya tshikoṱikoṱi i dzhiwa nga nnyi? Hu na muthu ha kiḽini, ho ngo dzula nṱha ha tshidulo, hana na tshiṱafula tsho ri kotshokotsho khatsho, hana zwienda, houḽa muthu. Avha muthu vha khou ri dzule ri khou vha connectisa tshelede, vha khou vha bindudza unga muholefhali u swika lini? Hafha kha Khonelela Univen hu na vhathu vho no dzula hafha vha tshi kotshokotsho zwikoṱikoṱi, mara ḓuvha ḽe accident ya ṱhiraka ya itea, ha swika ṱhiraka ḽa tiba hafhaḽa na muṱavha, vha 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 siho. Nṋe ndo renda Mudzimu uri Yehova havhaḽa vha ḓo tou tibiwa nga muṱavha vha songo vhona u kuḓa. Zwino riṋe uri ri ṱhogomele vhathu vhashu, we abuse them, a ri vha fari zwavhuḓi. Luambo lwo vha hambekanya lu a pfhukela na kha vhana. Hei gogo kha vha ḓo mpha tshimini mini, a vha sina kha vha litshe ma. Ende vha wana mbiluni yavho vha khou vhavha, u nga pfha ungari zwo pfhukha mara zwi khou itiswa ngori a vha na ownership ya fhethu. Zwino nṋe nda tshi ngeletshedza roṱhe riṋe ri no khou ya hono kegula, kha ndi vhe na fhethu hanga zwi sathu vhifha, hune zwi tshi ya magumoni nda ḓo kona u thola muthu ono nṱhogomela, a nṱhogomele, ndi vhe ndi tshi kona u mu badela. Kha ndi vhee tshelede zwino, tshelede vhili ri put your money in 7 or 8 places, for you do not know the danger nor the bad luck which comes your way. Zwi kha Muhuweleli chapter 11 kha verse 3. A ri ḓivhi ḽa matshelo. Ndi nga ri ndi tshi swika dokotela ri khou bvisa mulenzhe hafha, arali vhone vha sa khou ṱoḓa u ṱuwa zwino, nda vho wana uri ndi ḓo fanela u tshimbila not nga u kegula fhedzi, na nga crutch. Ndi ḓo thoma u nyaliwa, ndi ḓo fhethu hune vhathu vho isa vha havho, vha dovha vha vhuyelela u tshipfi ha tsheo, kha vha ḓe vha mu dzhie, kha vha ḓe vha itise. Zwina zwiimiswa zwiṅwe zwo collapsa lune vha vho ri no ri ḓisela muholefhali wa haṋu wa mualuwa, kha hu vhe na mushumi a no muṱhogomela. Zwi amba uri arali ri khou bvisa muthu hafha ri khou muisa Tshiluvhari, ngauri ndi hone woṱhe ho salaho, ri fanela u ṱoḓa na muthu wa haningei a sa ḓivhi hafha, ane u khou yo vha ṱhogomela, ri a muholela. So zwi amba uri fhaḽa fhethu hu khou vuwa hu tshi dzhena vhathu vhangana nga ḓuvha vho ḓo mushumoni, vho no khou shuma nga muthu nga muthu. Ndi ngani riṋe vhaisi vha vhathu ri sa tendi kha thimu yo tou tholiwaho ya vhanna na vhafumakadzi, vhanna vha tshi khou ita gardening, vhafumakadzi vha tshi khou ita tshelede ine ra badela ya vha i tshi sevisa mashaka ashu na havho. Soko ndi humbula fhethu uri na vhaaluwa vha 100, muṅwe na muṅwe na mushumi wawe, it makes them 200. Havha na dzi administrators dza hanefho. Zwiṅwe zwine nṋe ndi khou ḓo dovha nda zwi amba hafha ndi tshi zwi tsikeledza, hu songo wana muthu ono itela mualuwa surprise party, kha vha vhudziwe uri riṋe ri khou ri mafheloni ya ṅwaha ri khou tama u takala navho ri tshi vhona zwe Mudzimu wa vha tonda a vha fha heyi miṅwaha. Heneya fhungo ḽine vha sokou mangala muḓi wo ḓala, vhakegulu vha hofha na vhakalaha. Nṋe at my age, nṋe I'm 62 now, vhananga vhoṱhe vhe hone ndi so pfa khiti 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 ṅwakhwenge ṅwakhwenge ndi a hu na no ḓo nkhuvhadza kha vhenevho vhathu, ndi khonani dzanga. But fact uri havha vhathu ndi vhanzhi, ni a soko pfa ni tshi nga na mazhuluzhulu. Zwino ndo ramba khonani dzanga dza 150 dzo ḓadza muḓini, vhakegulu vha pfa nṋe ndi khou vha sumbedza fhethu ho no ḓadza lufuno lwavho. A vha zwi survive hezwiḽa zwithu, a vha zwi pfi. A ri vha vhudze, a ri vha vhidze vhe vhanzhi, khamusi vhakegulu vha hanefho vho bebiwa ubva June u swika December, arali ri khou ṱoḓa ita nga December ri khou appreciate vhaaluwa havha. Ndi zwone zwori ndi nga si kone u itela vhakegulu vha 10, mara madzina avho a kona u ṅwaliwa kha khekhe nthihi. Ṅwana wa vhaḽa khamusi a ḓi ḓisa mabundu, ṅwana wa vhaḽa a ḓisa mini, ṅwana wa vhaḽa a ḓisa mini, ra vha takalela vha vhanzhi. We make it easier for them. A vha zwi survive na zwithu zwi tshi khou itiswa ngori mini, we don't even check their condition. Habe hu na muthu a sa zwi ḓivhi uri miyawe na BP yo ḓa ngo aluwa. Musi ri tshi vho aluwa dzi tsinga dzi tshi vho thoma u ḓala mapfura, dzi tshi vho thoma oma, malofha avha a khou konḓelwa u tshimbila, mbilu i vha i khou bommba i na vhuṱungu, u tou vha isa kiḽiniki vha tshekhiwa BP, vha tshekhiwa swigiri, hapfi vha songo tsha ḽa swigiri, zwi khou amba uri vha khou ṱoḓa u dzimiwa tshiṅwe na tshiṅwe tshi no ri ṱapi ṱapi na mutshelo u no khou bva murini. Havho nthu na swigiri vha fhe ndi vhuswa fhedzi, habe na vhuswa vha tshi fhedza u ḽa vhuswa a ita swigiri muvhilini. And vhakegulu not because they are secretive, but they know it's confidential. As much as na nṋe ndi sa vhudzi muṅwe na muṅwe zwine nda khou lwala, why muṅwe na muṅwe ndi tshi muresha nga vhulwadze ha vha mukegulu? And zwi tshi swika khavho zwi a vha zwi khou vha vhaisa. Vha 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 khou ṱaniwa, vha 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 khou pfa vha khou ṱaniwa. Hai, havhanoni sokoni vha tshi khou ralo, na ṋama ya vhonisa vhuya na ika dzingani, ndi muthu wa swigiri na BP na mini mini, ende BP yawe i ri bora zwone lini, ita i tshi gonya ita i tshi tsa yamu. Havhaḽa vhathu vha need privacy. The fact uri ndi malwadze ri nyaga u a ṱana kha vhathu. Mara nda no vhudza dokotela uri that's why vhathu vha tshi fhedza 2 hours ya dokotela. Ee, u vha a kha ḓi vha gwa, a kha ḓi vha ṱungula nga stethoscope, a khou sedza uri zwi kha mini. Na vhone muṋe vha khou ita vha tshi shona zwiṅwe vha sa muvhudzi, vha ri hezwi thi nga vhi nda vhudza muthu. Zwino ha muṅwe wai ndi tshi pfha uri ngori o aluwa, therefore na vhananga hu na vhakegulu na vhakalaha vhane because of their medical conditions vha tea u ḓi ṱhavha. Zwino ngauri a vha koni u kala uḽa mushonga, vha funa u ṱhavhiwa nga nṋe, nṋe nda zwi bvulela ṅwananga, ṅwananga a zwi bvulela ṅwana wawe. Ndi uri havhaḽa mukegulu vha ṱhavhiwa na nga muḓuhulu, no no ṱhavha gugu afho, ndi uri a vha koni uri hai, ende vha zwi ḓivha uri heyi nthu i administeriwa nga dokotela. Ee, na musi hetshiḽa tsha hayani tshi tou puṱedziwa fhedzi tsha ri gidi, a vha zwi funi hezwiḽa zwithu. Mara ri a zwi amba na musi vha vhoṱhe a vha na fhiwe zwo vha tou ḓa na dzi queens cake tsho, ha vha ambe na vhurotho a vha tsha ḽa, ri na maḓi, vha nwa maḓi fhedzi havhanoni, na maḓi yone vha vha sa khou vha vho purifyiwaho u sumbedza uri we care, lu sokou ya bombini ḽa swika ra kavha maḓi tshi vhone a vha tsha nwa swika. Hu no uri hu na zwiḽiwa zwinzhi mashoponi na nnḓa ha mashopo zwi re good for condition iṅwe na iṅwe ya muthu, ngauri zwa vho blood pressure zwa vho nnyi a si malwadze, ndi condition dza mivhili dzo ḓaho dzine dzi a tea u manedzhiwa. So in that management, arali u khou pfhi vha songo tsha ḽa ṋama, a zwi khou amba uri kha vha soko vha vha khou ḽa nngu, lugu khou bikwa na mutshaini na muxe, hai, hu na zwithu zwine vha nga zwi renga zwi si na ṋama mara zwi re na dzi phurotheini, hu na mitshelo, hu na mini. Na wana ngoho mukegulu vha khou sokou tou tama, vho sokou tou fhefherisa miroho, hu vha hu khou ḽiwa vha hanefho, zwithu na kuḓuvhana kwa ri vhone vha ri zwithu vhone vha vhone kha vha tshi tendela yone ine na wana vha sa khou ḓivha uri vha itise hani. Ndi zwone zwa uri vha songo tsha ḽa muṋo, mara ri nga ita sobo ya ḓivha i na taste vha iḽa. Hezwi zwo vha ṋulela ṋama i sathu kadzingiwa ngori upfhi dokotela uri mini mini, hezwiḽa zwithu ndi vhuṅwe vhuṱungu. Vha ḓo ṋoleliwa itshi tshena ya vhetshelwa thungo, a i nga kadzingiwi na iṅwe ngori riṋe ri khou ṱoḓa u ṱavhanyedza ra shela muṋo kha yashu. Ro vha bikela thungo nga tshipani, thaidzo i kha mini? Ahuna na thaidzo, ahuna na. So u nga ri u tshi zwi sedza, vhafumakadzi a vha zwi iti kha vhakegulu vhoṱhe, vha zwi ita kha vhakegulu vha vhuhadzi. Mme awe a nga si vha ite so, vha ita nga nḓila. Ee, mme awe vha ḓa wa adjuster, ho ḓa mma, havhaḽa ndi mukegulu. Ee, mma u a ṱuwa navho mavhengeleni, u a vha vhonisa ḓorobo. Habe na vhakegulu vha sa ḓivhi thavhani, nangwe ṅwana wavho i na goloi, No. pfa hu si na need uri a vha hwale, ende hezwiḽa zwi a vha takadza u to ḓivha uri thavhani khefa. Hu pfi hopfi thavhani, mavhengele o kuvhangana, maṅwe a nṱha, maṅwe a nga fhasi, a gonyiwa na nga mabannda, zwi khou itisani hezwiḽa zwithu? Zwi vha itela mutakalo. A to ḓa navho banngani, vha a to vha holela tshelede yavho vha tshi khou vhona system ya banngani, not zwa soko vhuya navho ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, a khou tou vha vhuyela nayo, a vha ḓivhi zwori u khou i dzhiafhi, wo ita no mubala. Upfe mutshini wo na ri o ita vhudza vha wa ri tsha ḓo zwone na tshelede ndi uri uri vhari a ni nga ḓo tou lifha, ni ḓo tou i vhumba yanga, ni to i vhumba Tshivenḓa, nga Tshivenḓa zwi tou pfi u vhumba. Ee, vha ri yanga ni ḓo tou i vhumba, kunda ndi ḓo i vhumbisa hani? Vha ri yanga ni ḓo i vhumba, tshi a si mulandu a no ngo to koloda, a ni nga ḓo tou i lifha, ni ḓo tou i vhumba. Zwino a pfhe o kwata badi uri u khou pfha unga vha khou ri yanga ni ḓo tou ita bammbiri ḽa vha tshelede. Nda ri hai, ndi Tshivenḓa, pfhi ni khou i vhumba i ndi uri inwi ni nga ṱuya na rengisa zwiṅwe na ḓa na thivha na tshelede no vhumba. Replicate, ndi khou amba uri zwino ho ḓa fesheni ntswa na zwiphazani, ho no vha na mitshini yo holela vhathu, na wana o vhea mulayo wa uri for every R100 ndi dzhia R10. Zwi amba uri kha muholo wavho wa 2000, houḽa muthu u khou vha dzhiela 200, vha vho sala na 1800. Heina 1800 vho ḓa vha koloda khidzi i khou ita R700, vho ḓa vho koloda maphisisi, makwanda, zwimini mini, na wana vha songo hola. Vhathu vha vha na mitsiko, na vhashumi vhaswa hanevha vha vhaṱhannga vhaṱuku na vhasidzana, ra sokou vuwa mutshini wo pfhuka u songo holela muthu Venḓa, ni vhona unga hu nga itea mini nga dzi 15? Vha nga si ri riṋe ri vhathu vha mulalo, ri dzi peacekeepers, a ri ḓo hola. Ni nga wana yo ima nga milenzhe popcorn, vhadededzi vha na stand nga dzi 22, muholo wa pfuka wa si vhonala na nga dzi 23 na nga dzi 24, ni nga ima ḓuvha. Fhedzi mbudziso i dovha ya vha hone kha vhakegulu na vhakala vhane vha holeliwa vha si sumbedziwa. Vha si vhone, vha sokou tou fhiwa iṅwe ripoto yo ṱhukhukanaho ya society na gai na mini na hanefho kha civic na kha mini. Havhaḽa mukegulu vha khou tshilela u fa, vha khou badetshela lufu lwavho fhedzi. A vha a nga si vhuya vha khakhela a vhuya na maapula, nangwe vha kha ḓivha na maṋo a vhoṱhe. Dzi toiletries dzavho ndi matshakatshaka, ndi uri a vha na toothbrush, na uri na toothpaste a vha nga rengelwi, a vha na tshitavhula tshavhuḓi, a vha na shukuto, mashukuto thi a rengisa na vhengeleni, a vha na. Ndi uri zwithu zwine vha zwi funa a vha nga vhi nazwo, kana zwe vha zwi ḓowela a vha nga vhi nazwo. Nṋe ndi a ḓivha vhakegulu vho no dzhenisa i yone toothpaste, vha dzhenisa bulashu yavho nga ngomu miorani, vha rwa ḽino ḽa vha ḽitshena, ndi zwe vha pfhukisa zwone hangei murahu. Zwino miora vha ḓo i wanafhi afha hune tsimbi i khou kwama tsimbi vhuswa vhibva? So u dzula na vhaaluwa it's a blessing, ngauri na vhana vhashu vha vha khou thoma u appreciate aging. Na vhana vha nṋe ndi na mme muhulu wanga vha re na 94 zwino, yo havhaḽa mukegulu vha khou ṱhogomeliwa, vha khou funiwa. Vhana vha mukomana wanga vha ri vamper everything, vha ḓisa dzi bathroom ntswa, vha ri ndi ṱambela ngilasini, vha khou amba vha ri dzhenani ni vhone. You feel good when an elderly person is appreciating the good that she's receiving. Vha ri aya maḓegeni, ma bedspread a pfi maḓegeni nga Tshivenḓa, vha ri aya maḓegeni aya ndi maswa o vhuya zwino, haḽa o ṱuwa. So ni vha ni tshi khou create vhutshilo. Ni khou vhona muthu wa 94, vha vhala hei bugu vha songo ambara ngilasi, vha vhala bivhili, vha lively. Ndi uri. Ni a kona u zwi vhona uri u ṱhogomela muthu hu engedza vhunzhi ha maḓuvha, na vhenevha vhane a vhathu vha vhaaluwa ono khou ṱhogomeliwa ni a muvhona uri u khou ya kule na miṅwaha, ono ḓo sokou dzungaila a khou ita zwo sevha vhana vhe no ṱarakisa lwa muṋo na maḓi hapfi ndi gulume. Ni a kona u vhona vhuṱungu ha musi vhathu vha si khou ṱhogomeliwa zwavhuḓi. So kha hoyu ṅwedzi wo elelwa vhaaluwa, phanḓa rovhe Vho Mandela, dzi 18 dzi hanefha tsini tsini mbambanḓa, musi ri tshi ḓovha ri tshi khou vha humbula ri tshi khou kiḽina zwiṱaraṱa zwa muvhuso ri khou itani, a ri dovhe ri humbule na vhaaluwa vha no khou tshila, ri kiḽine dzi kamara dzavho, hu na ḓaka tshitentsini ri hwire, ri ani thi zwi vhona mukegulu o lovha hu hone lukhavha lu tshi khou fhufha muyani, tshiṅwe tshifhinga ri hwivhe na mavhele awe. So ri na lwendo ngauri when you persuade, musi ri tshi khou persuade muthu ane ono dzharaṱela muholo wa mukegulu in everything zwawe, nṋe tshi khou amba uri mara toilet ita 299, phaiphi iyi nda ita 110, zwi amba uri arali na ṱoḓa vhathu vha dindi yangi na septic tank, havha muthu ni nga vha itela apfa a tshiri zwi ḓura badi zwithu zwa tshikhuwa anazwo ene, anazwo ene a zwi ḓuri khae, zwi ḓura kha vha mukegulu. Masadzhi kha vha masadzhi hayani, vhakegulu vha kale vha vha tshi to baḓa mafhasi vha vhidza vhaḓuhulu vha ri nkandeni muṱana, ndi masadzhi zwezwiḽa. Zwino zwa zwino vha ḓo mu vhidzisa hani creche, a tshi bva creche a khou ya tshikoloni, a tshi bva tshikoloni a khou ya sekondari, a vho ṱuwa so ḽa aluwa. Ndi ho no vha na dzi masadzhi, ho no vha na mini. Vhakegulu vha sa pfhesi hearing, hezwiḽa zwithu a zwi ḓuri, zwo ita uri miya wo vha u pfhe u tshi amba, a zwi ḓuri na luthihi, a zwi ḓuri. So musi riṋe mukegulu vha tshi ḓiri ndi ri thi zwi vhoni, maḓuvha oyo vha rengela mangilasi, u pfhi o vhaisa ha dokotela a vha tsheka a vha kala lens, vhone vhaṋe khamusi vha ḓi to amba uri a vho ndemela, ndi zwiṅwe zwithu. Mara zwi sokou dzulela ha vhathu avho, zwa vha tshi ḓi dina ngavho ha vhathu avho, pfha ngari vhathu vha muhwalo, nga u sa pfha havho vha muhwalo. Hone arali vha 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 sa pfhi, vha khou sokou tou ri sedza nga milomo ri khou amba, vha vha na suspicion uri hu khou ambiwa nṋe hafha fhethu, hu khou ambiwa nṋe ndi khou sumbela. A vha tsha tou kona u tou konḓelela unga riṋe, ndo kona u aluwa no aluwa. And arali riṋe ro vha ri tshi khou zwi ṱhogomela zwavhuḓi, vha tshi tshekhiwa ra vha vhea kha dzi medical card dzashu, ndi zwone zwi a ḓura arali ni khou ṱoḓa vha dzhenisa vhe mualuwa, ni songo tou takuwa navho murahu. Hu nga si vhe na ḓuvha ḽine vha tshi khou lwala na vha isa kiḽiniki ine na tou vha na vhuṱanzi uri a huna dokotela, a huna ambulance, a huna mushonga. Vha ni ḓo tea u vha isa mediclinic, ni ḓo tea u vha isa surgery, na vhone vha zwi pfha uri ndo ḓa fhethu havhuḓi. Vha tshi swika hafhaḽa, ini ni khou vha folisa mufolo wo bvaho nga gethe, ḽa vhuya ḽa thoma vha sokou ya ra vha ene hetse, vha tshi swika ngei vha wana nese ono kwata ono haka na tshibege tshawe tsino tshaisa, a khou ahuna mushonga hafha, ende ndo aluwa u dina badi, ndi u khou thoma u vha semela u aluwa, so na muthu o aluwa ha lwali, ha koni ha tei u amba uri ndi khou vhaisala ngori u aluwa. U aluwa a si vhulwadze, u aluwa ndi process ya nature. So muṅwe na muṅwe a re na mualuwa muṱani wa hawe, vhunga na riṋe ri tshi khou dzhoina u vha vhaaluwa, khamusi riṋe rine ra ḓovha ri tshi ḓi ambela kani uri hai ndo aluwa mara thi lwali, u aluwa a si vhulwadze. No to onesa ri tshi bva kha ri vhudze mualuwa uri khou ya gai, ndi ri kha miḓi ya 50 ṋamusi na nnḓani havho to bva vha khou ya mushumoni vhane mukegulu vha zwi ḓivha yo bvaho vhathu a vho ngo vhudzwa, vha soko thi ḓivhi o bva hanefha, thi ḓivhi. Ende vha tshi fhindula hezwo musi vha tshi khou vhudziswa, u ḓo kwatela uri vha vhudze vhathu uri a vha ḓivhi ndo yafhi, vha kompota vha ṱoḓa u nduṱanya no munna wanga, a songo vha vhudza vha ri o ya gai, ho itea mini, vha soko to mangadziwa nangwe hu sa khou itelwa vhone party, vha soko mangala nga dende i khou ima, ho swika vha catering, ho swika vha de, ho swika na maṱafula na masofa, vha soko to vhona muḓi u khou shanduka nga luvhilo nyana, vhathu vha ḓa vha ri ḓale. Vhathu vha khou ṱanganedziwa, vhone a vha ṱanganedziwi ngori vha dzula henefho. So how do we relate and treat them? It's what we will reap. Ndi uri zwine riṋe ra khou zwala, arali ri khou zwala neglect, ri tshi khou zwala life expectancy ya makhuwa i tshi khou ya kha ma 100 na ma mini mini, hangei hayani ya Prince Charles, ha vho Margaret vha khou tou aluwa, vha khou tou lalama. Na sedza program dzine vha vha nadzo, na sedza dzi nnḓu dza hafhaḽa muḓini, hu soko pfhi Good Friday i ḽeliwa Baltimore, mini mini zwi khou ya gai gai. Zwino ho ḓa COVID, ro mukala vho Philip vha kha nnḓu ifhio fhio, mukegulu vho Abstain vha kha nnḓu ifhio. Havhaḽa vhathu a vha na mutsiko, vha lalama. Riṋe ri na nnḓu nthihi, you don't understand it. Huṅwe ṅwana mukhushwane ri funa u shela na roṱhe, ngori a huna ṅwana uri inwi isolate nini hafha, riṋe ri ḓo vha ri afho nṱha tshikwarani, vhaṅwe vha ḓo ri vhengei vhanini, ri ḓo tou founela. Hai, muthu u funa u thoma shela nnḓu yoṱhe, ra kona u ita ḓivha zwakale uri nṋe ndo wana kha vhuwavho nṋe ndo shatiwa na mma, nṋe ndo ri ri ṱari na reality u swikela tshi tsha pepha zwigwadana. Thandululo ndi rumu nnzhi, ndi nnḓu dzo kupatekanaho, ndi nnḓu uri hu na zwithu zwo claustrophobia, ndi vhulwadze vhu no mmbela nga u vha fhethu nthihi na vhathu vhathihi lwa tshifhinga tshilapfhu. Zwino what about ndo no vha na 8 years ndi si tsha kona u ya fhethu, na kerekeni ndi si tsha swika, kereke i tshi vho tou nḓisela tshilalelo hayani. Vhathu vhoṱhe vha ofha u hangwiwa. No pfha ni khou ṱangana muthu a soko ri a kha ḓi nḓivha, zwino ndi nṋe muṅwe na muṅwe u khou ṱoḓa confirm uri ho hangwiwa. Zwino avha vhane ro vha vhe hayani ro to ndelo vha ambisa nga radio uri a vha tsheho, maluvha ha ṱoḓiwi, a vha tsheho, maluvha ha ṱoḓiwi, vha takala vha tshi itela uri vha takala musi ri tshi sumbedza uri vha tshe hone ende vha kha ḓivha vha ndeme. Khamusi nṋe ndi nga fhedzisela ngo amba uri muṅwe muimbi uri vhakegulu ndi dzi library, vhakala ndi dzi laptop, vha na nḓivho ine riṋe ri a i ṱoḓa. Heyi intervention ya tshikolo tsha tshikhuwa yo ḓisaho uri riṋe ri vho vha dzi alien to those people, ngauri nḓivho dzavho dza u bika miroho no bika vhuswa no bika kha vhukhopfu vhakegulu vha Tshivenḓa vha nga ni bvisela vhuswa vhu no fhira 20, vha ḓo ni bvisela vhusekene ya lukapa, tshisese tshi re na mase na mini. Riṋe a ri zwi ḓivhi ngauri a ri khou tenda vha tshi ri gudisa, ri pfha ngauri nṋe ndi a kona u vhala no ṅwala, ndi pfha hu si na zwine havhaḽa vha zwi ḓivha, hei thophi, hei tshidzimba, hei mini, zwi khou vhuya dzi feshenini mara ri vho zwi renga mavhengeleni. So nṋe ndo vha ndi tshi khou ri havha vhathu ndi zwiko zwa nḓivho na thandululo dza thaidzo. Vhakegulu vha advise uri thomani hayani, vha vha khou vhona claustrophobia uri hoyu nga nḓila ye a pfuḓelwa ngayo a sa tou thoma a wana breath a huṅwe fhethu, a femuluwa a tou dovha a tou vhuya, heyi thaidzo i nga si tandululwe. Vha khou mu vhona mazwale a khou lila ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, a tshi rwa mutsindo vha tou pfha ngo dzhena bere dza ṅwaneḓe dzi khou pfuka mpani, hu ene a yeṱhe. Vhakegulu vha pfa thandululo vha ri nga uri ni yo dala, ri kone u huma ngea malume ni tea ntani ni ḓo vhuya vhege iḓaho, vha tshi zwi ḓivha uri u ḓo vhuya o femuluwa, vha zwi ḓivha uri haningei ho ngo sokou ya, havhaḽa vha zwi ḓivha vha ḓovha vha khou shumana nae. Zwino ano maḓuvha ri khou tandulula nga zwigidi, zwi khou vhulahana, ri khou itani, ndi uri vhaaluwa a vha na intervention. Havhaḽa vha kale na marriage vha tshi organizela muthu vha ri hoyu u ḓo malwa nga zwinyi. Zwa zwino ri khou vhuya na vhathu vhashu kerekeni, khou vhuya na vhathu vhashu conferencini na zwipotsoni na gai, fine, mara ri tshi wa vha sala vha sa ḓivhi uri vha i dzhena gai, ngori a vha zwi ḓivhi uri u bvafhi, a vha ḓivhi. So ngavhe Mudzimu a tshi ri thusa ra tenda na kha thabelo dzavho. Arali hu na vhathu vho no zwi funa, vhakegulu vha vhatendi u humbeliwa thabelo, na pfha vha tshi ri a sathu humela tshikhuwani, ṅwana wa khaladzi yanga o ṱoḓa a ri makhadzi kha vha nthabelele ndi khou ṱuwa. Hezwi na zwithu vhakegulu vha zwi funa nga nḓila ine kana u khou ya interviewni, kana u khou thoma mushumo, kana u khou itani, hu na mukegulu a swika a sokou isa tshanḓa a ri kha vha nthabelele ndi khou ṅwala mulingo, nangwe a tshi zwi ḓivha uri ndi ḓo tea u thoma nda kirema hangei. Havhaḽa vhakegulu vha pfha vho contributor spiritually kha zwithu zwavho uri zwi tshimbile zwavhuḓi, mara zwino arali ri khou vha disregarda, a tshi swika a lumelisa vhathu vhoṱhe muḓini, a tshi vho ṱuwa kona uri hone avha vha gai. Ai. Ya, ndi ṅwambo wa tshifhinga vho Tshandama, mara fhedzi kha ḓuvha ḽa ṋamusi ro guda zwinzhi nga maanḓa, ende vho ambela na havha vhakegulu vhane vha dzula vha vhoṱhe, ṅwaha wa vhuya u to fhela mukegulu a yeṱhe, vhathu vha tshikhuwani vha tshi soko uri vha kona u ḓi bikela, vha kone u ṱamba. Hai, ro vha ṱoḓela muthu wo bika no kuvha no koropa. Tshipitshi tshi a ṱuwa tsha muthu, nda dzula 3 months ndi sa ambi na muthu, heyi ability yanga yo amba i ya ṱuwa, ngauri it needs an exercise ya ndi matsheloni no vuwa u tou ita hani, ngafho zwi khou itisa hani. Vhakegulu vha khou wanala vho sina dzinḓuni, vha vhulungiwa vho no vha na munukho u si wavhuḓi, vho no ḽiwa na nga dzimbungu, ngauri riṋe a ri na program ya care. Ngori arali ri Johannesburg, miyashu vhe vhoṱhe ngeno, we must make sure neighbors on the left, neighbors on the right, they update us. Hone wa to kundwa vhushaka ḽo to dzula navho. Ya, ndi nṋe. Ngauri shi bugu ya Who Loved You i ambesa ngazwo uri nga maanḓa, nga ndi nnyi o ni funaho, o ni funaho. Ndi mubebi. Bivhili hafha iri your mother was a strong lion. She trained you. She trained a young lion to stand up and hunt for its own food, for its own prey. Arali miyanga nṋe vho nṱhirina vha ngudisa, na musi vha si tsha kona nda vha neglect, ndi khou zwala zwi no ḓo itwa kha nṋe nga wanga ṅwana. Mara arali nṋe ndi khou ṱoḓa khaṋo mbuya, kha ndi thome ngo gobela zwithu zwavhuḓi. Aiwa, mbekanyamushumo ya ṋamusi ri pendela nga u tou rali. Muṱaleli washu, ri khou tenda zwa uri kha ḓuvha ḽa ṋamusi vho guda zwinzhi nga maanḓa. Ri khou amba musi ro dzhena kha iyi nyambedzano ri na muṅwali wa dzibugu, muṱuṱuwedzi, muthu ane ndi a tenda uri musi vha tshi tou thoma u amba vhathu vha fhumula vha thetshelesa, tsho salaho ndi u tou sea fhedzi fhedzi vho guda zwinzhi nga kha maambiwa nga Vho Mme Tshandama. Vho Mme Tshandama, i khise swinene nkarhi wa n'wina eka nongonoko lowuwani, khense swinene, hi dyondze swo tala, i khense swinene. Va yisa phanḓa no swika hune vha ḓi wana khou sherela dzikhonani, mashaka, vha subscribe, vha like, vha shere nga hune vha nga kona. Ri khou livhuisa nga maanḓa thikhedzo ine vha khou swika hune vha ḓi wana khou ri sumbedzisa yone. Kha nṋe vhasidzana ntombi ya Karivhombo, Red Dice Pictures i bvela phanḓa no vha ṋetshedza mbekanyamushumo dzine dza ri tshithu nga kha vhone. Red Dice Pictures ri na vho hakhezwi vhaṱaleli, vhatikedzi, vhafuni vhayo, kha ri yo vha roṱhe kha ḓuvha ṋamusi. Ngauri riṋe ri vhathu vhatswu. The way Vha vhuya vha vhona muṅwe a khou takuwa a vha nṱha ho vha fhira. Zwi ḓo thusa mini? Ṱoḓa u vha vha tshi vha Ro vha ro nga tshifhinga tshino tsha musi ri tshi vha tshimbila woṱhe Ahuna zwo no khou itea. Holo dzula kha ri tshi thoma u nanga mbingano. A zwi ambi zwori ndo bebwa Creole family, ndi fanela u ita mulaṱa. Ndi zwone. So hedzi dzi ministry, they don't Yesu uri my people shall die because of lack of knowledge. Ha ngori vhathu vha na ḓivha zwo ḓala, dziṅwe talente a ri koni u dzi swikela, wa Mushasha na Red Dice Pictures.